selle e-kursuse läbimiseks on siis vajalik eelnevalt kaks tarkvara installeerida . Need kaks põhitarkvara kannavad siis nimetust TVG TrueView ja teine , siis Autodesk Design Review . mõlemad on Autodeski tarkvaratootja vabavaralised tarkvarad , ehkki siin e-õppe keskkonnas on nende tarkvarade allalaadimiseks vastavad lingid olemas , ma näitaksin , kuidas jõuab sinna veebilehele iseseisvalt . kõige lihtsam on selleks siis veebilehitseja aadressiribale trükkida siis www.autodesk.com ja tegelikkuses juba esilehel , vähemasti siis hetke veebilehe kujunduse põhjal vaadates , on need kaks nimetatud tarkvara siin paremal pool sektsioonis , viewes , all siis täiesti olemas ja leitavad . Need kaks tarkvara veel kord on siis TVViewer ja TVGViewer . nüüd kui klikkida siis äh, embu-kumba , siis ma klikin kõigepealt DVD-i peal , siis avatakse vastava tarkvara alamleht ja siit on võimalik juba siis see tarkvara alla laadida . nimetatud tarkvara , olgu siis sissejuhatavalt öeldud , nii nagu ka tarkvara nimetus ütleb , võimaldab teil avada DVD-i jooniseid . ja neid DVD-i jooniseid on võimalik siis selle tarkvara kaudu ka välja trükkida , printida , teha nendest PDF-failid , akrobaatriiderfailid , konverteerida erinevate versioonide vahel ja ka teostada kontrollmõõtmisi joonisel olevate objektide vahel . allalaadimise link on siis antud juhul siin paremas ülaservas , download TVG TrueView ja tähele tuleb panna siis seda , et sõltuvalt nüüd teie operatsioonisüsteemist on võimalus see tarkvara alla laadida nii kolmekümne kahe bitise kui kuuekümne nelja bitise versioonina . nüüd teine tarkvara on siis TVView ja ka selle lingi me leiame siis Autodeski pealehelt klikides viiakse meid jällegi selle nimetatud tarkvara alamlehele , kus siis saab selle tarkvara alla laadida . antud juhul selle allalaadimisega laetakse alla väiksemumahuline fail , nii et see installeerimine toimub üle veebi , seetõttu on oluline , et see installeerimine teostatakse internetiühendusega arvuti juures . Autodesk disain review on mõeldud siis nüüd Autodeski spetsiifilise failiformaadi TVF failide avamiseks , redigeerimiseks märkustega varustamiseks . aga Autodesk disain review tarkvara võimaldab avada meil ka TVG jooniseid , kuid meeles tuleb pidada seda , et selle disain review'ga me saame avada jooniseid , TVG jooniseid siis ainult sel juhul , kui meil on eelnevalt installeeritud teine vabavaraline tarkvara , millest oli hetk tagasi juttu , ehk siis see TVG TrueView . ja see ei sõltu tõesti vähemasti praegusel hetkel sellest , kas meil on arvutis mõni tasuline versioon Autodeski tarkvaradest , mõlemad , nii TVG TrueView kui ka siis Design Review tuleb installeerida . Design Review siis võimaldab avada ka veel TVF ja faili laiendiga TVFx lõpuga faile , aga lisaks sellele me saame avada ka Microsoft Stationi TGN faile selle Design Reviewga . selleks siis me peame jällegi praeguse versiooni juures alla laadima vastava plugina , selle me leiame siin paremas sektsioonis , Get Additional Downloads ja siin on olemas siis TGN import plug-in . nii et me saame Design Reviewga veel kord avada nii TVG jooniseid , Microsoftioni jooniseid kui ka siis ähm, Design Review enda faile . ja lähemalt nimetatud tarkvaradest tuleb siis juttu juba vastavates sektsioonides , seega jätkame siis , kui teil tarkvara on alla laetud ja seega ära installeeritud nimetatud tarkvarade installeerimine ei tohiks probleeme valmistada , lihtsalt paar küsimust , asukohamäärang ja olemas ta ongi teie arvutis .